Bihik khoroksa kaijak bwrui nijini bwsaini private part raoi tongmani kaisa camera o code wngkha. O je norok screen o video nugui tongmani obo 29 October 2024 ni sal ni video. Ar jago khoroksa bwrui tei khoroksa chula ni yakungyak khawui bini private part raoi tongmani nukha camera o capture wngmani. Tei o chulani bukhugo bo risukjak jate bo chirikmanya khorang khaimanya tui tei o bwrui smoke khlaite tui o flag bai bwsaini private part o hor bwtharai tongmani nukha. Kunphuru hinkhe chulani khaklapsaka kasawui o bwrui bini bwsai no totro sebo tei kunphuru hinkhe o chulani private part no chaku bai ranani naio. Norok belai kheno wanajaknai o je bo amsuk samung sitra torchar khlai tongmani o chula bini jaat bwsai ok se hinui. Nijini bwsai no Bihik omo hai khlaiman belai kheno wanajaknai kok. Hinkhe te omoni uklog ni karon eba kheba reason tamo wngui man obono tui no tini ni video o first to last nailainai video no skip khlaiyaui first to last nai tongdi puilani hoite paithak jora joto story saimanani bagui. Video no chengnani swkang jotono sanamuchungo je ang je video rimano no jotono fake hinlaio jodi no fake hinui norok wansugui tongkha hingkhe ang je bumung rio o title no thangui search khlainai mano joto kubui kothoma nongnai obo joto real story. Sabini sago eba kheba sabini nogo omo hai gotna kotor wngno kebo phano saui mandia abagui jotono aware eba kheba sotorko tonnani bagui ang video sunamu. Amoni bagui norok je ano support khlainai rok khlaidi khlaya hinkhe ba please ani video no naya tongmankhe no kaham hinkhe tini ni video chenglaisinai bisi kok sayaui. O bwrui je nijini bwsai no amsiki torchar khlai tongmani borok khorok nei love marriage no kaijago tei 6 mas swkang no borok hamjagui akoi kaijak paimani. Phiaba wanajaknai kok hinkhe se 6 mas ni bisingo asole boroni kani kwcharo tamo wngkha aboni bagui amsiki bwsai no kirima sinjak khlai o Bihik amsiki torchar khlainani nangkha. Phaidi hinkhe saimanlaiyani bisi lerya karui tei bisi yang ayang kok saya karui o video ni uklog ni story no tui chung first to last saimanlainai hinkhe phaidi tini ni video chenglaisinai. Puila no o kahani ni puila shruat eba kheba chengjago June 2023 ni simi. Uttar Pradesh ni Bijnohar shehero thana shiwarani ganao kaisa para eba kheba gao tongo. O jagao mananjadi bumungui khoroksa chula tongo. Ini khoroksa bwrui bai friendship wnggo. O bwrui ni bumung wngkha Meher. Tei o bwrui ni chehara rok belai kheno naithok wngma bai puila nukphuru no kha phurjagui thangkha chula. Gwnui puila o hinkhe borok malailai o kisimisa tei kok rok bo salaio mobile tui. 2-3 mas kok samani pore mananjadi saksak wansukha je bwrui bai bo hamjagui tongo o bwrui bini taibiya hinui. Tamoni hinkhe o mananjadi je chula tangmani o belai kheno simple type ni borok tei bo kuno dino phano smoking drinking omorok no touch phano khlaiya belai kheno simple borok. Phiaba bo je bwrui no hamjak tongo o bwrui khe belai kheno phekjaknai manui chao nongo chao tei flag bo nongo chwak rok bo drink khlaio omo hai type ni bwrui tei bo sak no omono compare khaiui wansukha je omo bini type ni bwrui ya hinui tei bo bini type ni chula ya hinui wansukha. Aboni ulo kheno o Meherja bwrui bai bo hakchalo aste khlaiui hakchalo thangnani bagui wansukha. Befru bwrui saimano je bo hakchalo thangnani naio hinui afroke no o bwrui bono kaijaknani bagui force khlaika. Tei afroke no mananjadi bo o kok no mana khlai rima bai o bwrui bini para o hangama khlai rikha o kok no tui afroke no bini para ni borok rok bo mananjadi ni nogo thangui sungui kha. Aro thangui o bwrui saikha mananjadi no nini bwsala no ano ang bai kainakha kaidi ya kheba bono rape case no tui jail o dawai rwnai hinui omo haikhe blackmail hai kok saka. Tei o kok rok no tui mananjadi ni family ni borok rok belai kheno wana chinta hapkha.
tei o gel cash rok no tui belai kheno kirijak kha o kok rok no khwnawi. Tei buma bupha basai manjaya ba mananjadi no omotang bepar hini sungmani yagulo mananjadi bo joto sai sukrubui bum bupha no khwnarika. Phiaba bo bai kaijaknani muchungjak tamni hingke bo bini type ni bwrwi ya wngma bai hinui buma bupha no sawi khwnarika joto kok. Phiaba bwrwi belai kheno force khlaima bai tei dom kirima bai 17 November 2023 o khoroknoi chela ba bwrwi no a jorao kai rejago. Tei kaijakmani ulo mananjadi bo uansugo je tabule kaijakbai kheba Bihik wngwi bini tongmung rok no sariwana tei kaham kai tongano hinui. December 2023 jora tui hingangke bini behavior rok joto no kaham no tongmani. December ni paithatago no o bwrwi mananjadi no saka je chwng o family bai kaisa o tongmaya nini buma bupha bai hinui chwng alada nog naharwi chwng family kaisa tongnai hinui saka afuru. Tei omo kok sama bai no bisnoro no kaisa rent house naharwi borok Bihik bwsai arjagao no tongnani bagwi ship wnglaikha. Tei meherjani kok bai mananjadi a jagao alada nog le nahainya naharka phiaba tabuk hingke meherni asol chehra nungnani tongkho. Tabuk hingke meherja bini alada alada demand khlainani bagwi chengkha. Puila hingke bo bini bwsai no chuak rwphainani bagwi demand khlaika. Tei aboni logi biryani tudi hinui. Tabuk hingke bwsai bo tamahai wngjakha bo puila o no kisisa daot tongmani tabuk hingke aste aste joto nukjaknani chengkha. Bo puila o kisa kisa saimano je bini tomung chamung rok hamya phekjaknai manui rok chao hinui phiaba amo kisa kisa se daot khlaio phiaba tabuk hingke kisa kisa torok torok nukjaknani chengkha bini behavior rok. Tei bo sama haino je bini Bihik demand khlaima haino chuak cigarette tei tambaku rok biryani rok je sabatui no tui joto no rwphaika. Tei aboni pore bo lagatar omo haimang demand khlai tongkha bini bwsai no chuak cigarette tambaku tei biryani omo hai fast food rok mang demand khlai mang tongkha bo daily no. Mananjadi jodi bini o demand no tui mana khlaika eba kheba tui rwphaiya hingangke borokni nogo belai kheno walai kotor walainani nango o mana khlaima bai. Afuru kheno bwsai no bo damkirio je jodi ani o demand no pura khlaiya hingangke ang no ano satok pitok khlaio hinui case rwui rwnai tei nwng sara jibon jail o tongnani nangnai omo hai khe bono sikrio daily jodi bini demand pura khlaiya eba kheba mana khlaika hingke. Tei o kok no sawi bono damrogui kirijakma bai bini je demand khlaimano no tui joto no rwphaio. Tei omo din kolokle bisi tongya omo haimang aboni bagwi bwsai bo bono mana khlaio belai kheno abono tui walaikha hingangke meher bo bono bwsai no teisa yakti saisio Bihik. Even ang norok no puila o no sajak tongo je mananjadi belai kheno simple borok tei o simple ni bisingo bo kebo no yak rok bo tei walai sulai bo khlaiya yak rok bo tisaya omo hai kheno borong kni kwcharo walaimung ongkhorka hingkangkai Bihik no bwsai no bui sio yak tisaui. Phiaba bwsai le Bihik no yak tisaya. 3-4 mas jora hingangke omo haino choliwi tongkha. Tei o kok rok no tui mananjadi bini Bihik ni bagwi police o complain dina thanga hingke police rok omo no mana khlai rwo. Tamni hingke chini desh o omo hai darona swnamjak tongo je bwrwi rok simi satokjago tei bwrwi rok simi ain hinui chela rok satokjagya aboni bagwi thokai haima tongjagwi police rok o case no mana khlai rwo. Omo hai kheno bo 2 bar police station o thangkha phiaba bini report kebo swinai kwrwi. Aboni pore bo bujiwi no mankha je proof sara bini kebo report saigalak tei bini kok bo khwnagalak abogui tabuk hingke bo proof thunani nangnai hinui uansukha. Aboni ulo kheno bo bini bokhrogo kaisa idea uansukha tei o idea haino bini nogo kaisa hidden camera thepakha. Bo saimanui tongo je bono swkango satok pitok khlaimani omo teisa repeat wngani hinui abogui bo bini nogo hidden camera thepaui rwkha tei on bo khlai rwkha o camera no. Tei o kok wngkha 29 April 2024 ni salo. A dino bini Bihik ni attyajar bini bwsai ni sago joto sima par khlai rwkha hingke tamo wngkha belai kheno wanajaknai kok.
o kok no khnawi norok bo norokni bwsak kwchangma bwthrai thaijaknai. Ani no bo bini bisai no daily ni hai no biri cigarette chuak rok demand khlaika. Tei mana khlaima bai bwsai purni kwrwng kesaro belai kheno walai kotor walai no ni chengka tei o walai kotor walai mungni bisingtwi no meherjani bokhrogo kaisa idea phaika je bini bihik ni bokhrogo tei abono twi bono satok bitok khlainani bo bini bokhrogo uansukha puila swkang hinkhe do to phekjaknai manwi rwwi bini bwsai no charwui rwkha. Mananjadi eba kheba bini bwsai puila swkang no saimano je tini ani ni bagwi eba kheba ani sago belai kheno bo atyachar eba kheba satok bitok khlainai mana khlaima bai abogui bo bini camera no already on khlaijak tei capture bo wngwi tongo bo je khlaima no twiwi tei aro nugui tongo mananjadi no kaisa bed bai ayang khe khajak tei o bihik hingkhe cigarette tulung tulung nungui tei cigarette ni o hor chwngjak no jlai no mananjadi ya kheba bini bwsai ni private part o thepaiwi tongmani bo nukha. Tei o bini bwsai ni alada jagani part o bo thepawi tongmani nukha o cigarette no. Tei o bini bihik ni yago chakuk bo tongo tei o chakuk bai bwsai ni private part no ranani bo chesta khlai tongo. Tei domki biro o tei kunufru hingkhe bini khaklap saka kasawi bwsai ni totra rok bo sebo. Tangwi mananjadi afuru lilagwi manya hinkhe o atyachar khlainani swkango duto phekjaknai manwi rwwi bo amsukhe biroध bo khlaimanliya bono je khlai tongmani twiwi sago phan kwrwui ni bagwi. Tei omo haikhe torchar khlaimang no bo muktwrwi laipaikha phungo jephru bo sijaka afuru kheno o je hidden camera thepajak obono khulugui bo police station o thangkha logi no sijamani yagulo. Police station o thangwi o video rok no joto phunukha tei aboni yagulo no bini report rok bo swijakha. Aboni ulo no lukurok ni bwskango joto khulasa khlaijakha. Tei o khulasani ulo saimankha je mananjadi bai kaijakmani swkang bo alada borok bai bini affairs tongo eba kheba relationship rok wngkha hinui saimankha. Tei mananjadi bai kaijakmani ulo bo je bo agi borok bai relationship tongmani abo rok no blackmail khlaiwi rang rok bo demand khlaio hinui saimankha tei mananjadi bai kaijakmani kok hingkhe bo sudo bini मान सम्मान tornani bagwi tamni hinkhe buito jotono saimano bini character eba kheba behavior rok hamya hinui. Abagwi bo lukurokni bwskango kaham nukjakna bagwi simi se mananjadi bai kaijago. Tei amoni bisingno chuak cigarette gutka tambaku joto no use khlaio bwsai no demand khlaiwi tei extra marital affairs bo choliwi no tongo kaijakmani yagulo bo. Kunfru hingkhe agini je bini boyfriend rok no photo viral khlainani domki rwwi rang rok demand khlaio. Tei o meherjani je bahanokjuk eba kheba bibisong tongmani bini logi bo rwo hinui saimankha tei rang lutithani bo bono dagio rang sandi rok hinui. Tei omono twiwi tabuk case bo choliwi no tongo tei murder attempt tei alada torture rok no twiwi bo bini sago report swijakha tei bo tabuk o bwrwi jail o tei bwskangni sal o tamo saja manno obono twiwi chwng tei kaisa video o saimanlainai jodi bo alada saja mankha hinkhe norok paithago o video no twiwi tam sana muchung comment khlai sadi.